mah. Aki kacang bagian demo mah. Kau nak piti jangan pak. Mana ada. Kau pada kalau marah labu kau. Di pala uang tergaduan no. Lihat tu deh. Piti jangan dulu ciduk dapat di jangan hutang deh. Ayam dilugo pae patah kapa iku maleho ke dalam padi. Awak lah tuo ko sarugo lepak nang kadi jaja. Jana rako di kanda tanam pitulo pak tapi lah buahnya ambil dia nak yang singkara. O sarugo pak ditagu. Gue narako dilaku wa opa ada banyak pengepak jayam ni tenang ada pak gadang ayahnya pak danau singkara tapi esoknya guna sarugo pak dipuangi awak gaco sambal lepak tuan ilahi lawapa Pitonggak umama pak tonggak musaji ketigo tonggak balai-balai dia anak buya dia anak mokati kau ndak bagu apa dulu ndak kapane dapat lagi kerja yang pak di basu lepak badak jo air digulai pati santan. Adonan ikan besok kapuali. Nasi rames dah sampai di lupo. Ali terang tu ya. Jangan lupa pak. Jowana nang gadi bertiga suak nang gait ke bawah je. Ya. Sudah nang gadi pak. Kok nyampang besok bambang badare pinang si panu apa banyak masa are kalulu apa kandangan kok nyampangnya orang kambang apa bacare biarlah jauh le asale tampak aso karudu bepandangan pandang ya tapi katik singkir lah be umana to umah di Palokoto. Kok mungkin apa mamaci umanan? Kok mati balantem karena ragu? Opa Anda ada pantun apa ya? Kalau nyampang Pak Bambang Badare gadong sekolah nah di Solo gurunya pindah ke Maninjau. Kok nyampang beko ya si rame sapa bacare. Tengah malam mato nak namu lalo. Aso gadiko kamain boy. Talo-talo dia ayek tu. Mekaduk babuni pak katut di ladang bunyi katut buarak karo. Tadanga-danga dia pak batuk di jangan so batuk toke lapi lu. Teramis Anak susah rebak ni. Cuma sekali yang ni masih. Jangan. 1 kilo. Oh mambo orang kosong hang kau. Lah iya. Yang betul tadi. Ini bersang. Jangan dulu bersang dan depan. Dalam dari yang kenyak kau lama. Iya. Adi kalau awak tak nape tek tuang. Anda mana deh kami beralih indak mau latih badendang latih ke 5 buah yo dan kirim juga dendang 5 buah. Oh indak membayi do nak kandung narancak mani yo nak lai kok buli bertanya namo. Biarlah etek gini jauh-jauh anak pokok dendang ka dapet yu oh nyojang. Ali mau buat kenalan. Ada bersang. Kita banyak lagi ni. Nah, jadi lesku. Nanti ni kedai.
Sudah lapang video boleh apung. Ambang gitu. Tanong Kata pain mengalir tentu ke jang bungui, pangka. Pak. O, Pak, kata mengalir ke bungui. Lapit nyo borong suawoy cater lele surya bata dapet iti ta bawal pulang. Onde yo lamu kan pasti Pak Bada panu ko. Panu kamu ko onde di badar nyo timbang di anak onde mak katenyo teranca iko ala badar ranca orang. Panu ama nyo agi yo ase nyo tungku onde nak kanduang ama nak mancilo dona. Apa lagi orang nak dan kau ditulaan nak Noi sino itu elo. Malah sa balik tahun katanya nak kena. Saja itu viral lah kenyak lain dulu aja. Ya apa kata kenyak ada melok nak kiai je. Ada melok nak Indo Puro jo. Oh belok ke tapan Pak ya Indo Puro pas tapan singgah malamnya di Sungai Kuyuang. Ati lah kado ibu acok yang bawa bayalan. Iya mato lama lili gua. De mande te ambo beko nang nangi ko mah. Itu te ibu. Oh, urang basuku nak. Oh, batilawi. Amak bapara. Siti makau urang badusun. Bana gari amak mahunyi naik. Oh, talu arang antau lah nak kanduang. Onde nak kanduang, onde nak urang manjai, manjaluju mande manjai. Salah banang urang tapi tak nak. Karena mujune kanduang tak kia karena alang sukun barampiang nak jorumbi yo duo batang le duo duri. Malah sakaun du sana jang nambahi yo manyuruh layang di nagari. Sekarang iko na malari gak seorang orang dak manumbu. Inyo bapadi menak sakotonyo. Mesa mamang iko na malati. Gak seorang orang tak mau juga. Inyo lebih opa